Hnub no kuv coj peb los mus saib txug tseem yog nyob lub ntsab lug Luk uas yog Walking with Jesus, peb nrug Vaajtswv taug kev ua ke na. Ces lub ntsab lug no tseem yog lub hov, ces tseem nyob rau poob rau nqai lug kub nyob huv Yauhas tshooj 1 ntawm nqe, muab has ces ntawm nqe kws 12 rau 13 ntawd. Tab sis txawm li cas los cas kuv coj peb moog kws nyeem, kuv xaav coj peb moog nyeem pib ntawm nqai 9 los moog. Muaj ib qho nyuam ib plag kuv yuav talk about ntawm nqai 9 los moog, kuv xav li kws muab tso tag nrho ntawm nqai 9 los moog. Yog mej muaj Vaaj Kub los peb nyeem nyob huv Yauhas tshooj 1 ntawm nqai 9 na, mus txug nqai 13 na. Turn your Bible to John 1:9 to 13, okay? Mej cov kws mej ho nrug peb kawm, mej cov hluas kws mej nrug peb kawm, mej ntseeg tas mej paub lug Moob zoo, mej nrug peb kawm nuav yog. Ok, nyob rau huv Yauhas tshooj 1 nqai 9 nqai 13 na. Kuv coj peb nyeem nws has tas, nuav txhaj yog qhov kaaj kws tseeb tag, qhov kaaj tau lug rua huv lub nplaj teb hab ci rua txhua tsaav tuab neeg. Txuj lug tub lug nyob huv lub nplaj teb nuav lawm, hab Vaajtswv tsim lub nplaj teb nuav yog lug ntawm nwg, tab sis tuab neeg nplaj teb tsi paub nwg. Nwg lug rua huv nwg lub teb lub chaw, tab sis nwg tsaav tuab neeg tsi leeg yuav nwg. Tab sis txhua tug kws lug leeg yuav nwg hab ntseeg nwg, nwg pub puab muaj cai lug ua Vaajtswv cov miv nyuas. Puab tau lug ua Vaajtswv cov miv nyuas tsi yog lawv le tuab neeg nqaj tawv ib txwm muaj miv nyuas, kws yog muaj nam muaj txiv yug, tab sis Vaajtswv tug kheej yog puab txiv ntag. Cas kuv nyeem phau Meskas nws ib nyuas txawv zog nws tas, That was the true light, which gives light to every man coming into the world. He was in the world, and the world was made through him, and the world did not know him. He came to his own, and his own did not receive him. But as many as received him, to them he gave the right to become the children of God, to those who believe in his name, who were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of God. Peb thov Vaajtswv yom. Tug Tswv, peb lug cuag koj ntawm koj txuj lug yog txuj lug tseeb rua peb, qha peb kuas peb txawj npaaj peb lub neej, qha peb paub has tas Vaajtswv, hnub nuav peb yog koj cov miv nyuas lawm tag, koj cov miv nyuas yog cov kws naj nub nrug koj taug kev ua ke. Es ca koj txuj lug, txuj lug txhawb peb, paab peb, kom hnub nuav peb to taub koj txuj lug. Es koj siv me qhov ncauj nuav pav koj txuj lug rua koj cov miv nyuas nuav kom puab to taub koj txuj lug xwb. Es thov kuas koj txuj lug nuav ua rua koj leeg tau txais koob meej rua hnub nuav. Es peb koom sab koom ntsws tau koob moov txhua yaam nuav, peb thov ntawm Tswv Yexus koj lub nkauj lub npe. Amees. Thawj yaam kws peb, peb kuj yuav nug has tas tug kws yug lug ntawm Vaajtswv hab thov lug Vaajtswv tug miv nyuas yog nwg yug lug ntawm Vaajtswv yog yug li caag yom. Sometimes peb tsi to taub, peb tsi pum meej pum tseeb tas qhov yug no yug li caag tag. Tab sis muaj ob peb yaam kws kuv xaav coj lug qha rua peb has txug qhov nuav. Kuv tshawb kuv pum muaj ib qho puab has txug tas muaj xyaa seven marks of the new creature who is born of God. Muaj xyaa lub cim kws nwg qha txug tug ntseeg kws nwg yug ntawm Vaajtswv na, es nwg dlhau lug ua Vaajtswv tug miv nyuas yog cov cim no yog li caag. Kuv xaav kuas peb ho lug follow qhov no seb cov cim no yog li caag. Cov no yog ib co kws, yog muab has no ces ib co kws evidence, ib co kws yog pov thawj kws qha txug yug tug ntseeg Vaajtswv kws koj yeej yug ntawm Vaajtswv na. Es cov no ib co kws lug qha txug koj tug kheej tas saib koj puas muaj cov nuav, koj tsi muaj cov nuav ces qha tau tas, well, you have to think hard tas ua li yug lub neej puas tau yug ntawm Vaajtswv tag na. Ces xyaa yaam no mas puab has txug, yaam thib ib no mas yog has txug the righteousness life. The righteousness of life no mas mean tau tas lub neej kws dlawb huv, koj ua lub neej dlawb huv no na. Why koj ua lub neej dlawb huv? Rua qhov tas lub neej dlawb huv, rua qhov Vaajtswv tas kuv yog tug dlawb huv. Hnub no kuv, mej lug cuag kuv lawm mas mej tsum lub neej dlawb huv, vim rua qhov kuv yog tug dlawb huv. Le phau James has le ntawd. Ces yog ntawd yog koj lub cim no mas qha tau tas yog koj ib tug ntseeg kws koj yug ntawm Vaajtswv, koj yog Vaajtswv tug miv nyuas lawm no mas Qha tau has tas koj ua koj lub neej koj yeej ua lub neej dlawb huv rau ntawm Vaajtswv no. Ces qhov ob, lub cim thib ob nws has tas not practicing sin. Has tas qhov thib ob mas lub cim nws qha tau tas koj yog ib tug, koj suav tas koj yog ib tug kws yug ntawm Vaajtswv, koj yog Vaajtswv tus me nyuam lawm, qha tau tas koj tsi practicing qhov kws koj mus ua kev txhum no. Mean tau tas Vaajtswv yog tus kws tsi nyam kev txhum, Vaajtswv yog tus go against kev txhum, Vaajtswv tus dlawb tus ncaj nceeg, ces koj tsuas ua lub neej kws dlawb ncaj nceeg, koj yuav tsi naj nub mus ua kev txhum no. Lub cim thib peb, nws tas new nature, new nature implanted no mas lus Moob txhais nyuaj zog tab sis mas lawv li kws cov ntsaj lug pub haav mas qha tau has tas nuav yog has txug ib cov seed, ib cov seed, ib cov noob. Cov seed no mas vim qha tau tas cov seed no yog Vaajtswv txuj lug kws nyob rua huv koj, nyob rua huv kuv, es nws ua rua koj kom koj lub neej nuav luj hlub tawg paaj txi txiv rua ntawm Vaajtswv. Ces yog li ntawd, los yog ib qhov new creature kws Vaajtswv plan rua huv koj lub neej kom koj luj hlub tawg paaj txi txiv, hab txuj lug ntawd yog txuj abide lossis nrug Vaajtswv nyob txhua nub txhua mo. Qhov thib plaub, nws has txug tas loving one another, qha tau tas ib leeg hlub ib leeg lub cim nuav hab. Ces qha tau tas koj yog Vaajtswv ib tug me nyuam no ces qha tau koj muaj lub sab kws hlub lwm leej lwm tug, koj tsi muaj lub sab ntxub ntxaug lwm tug. Es qhov no kuv txaj pheej has, peb has dlua tas peb ntseeg Vaajtswv mas peb ua plaub tsi nyog. Kev ua plaub ntug yog ib yaam kws peb caiv no, peb cov ntseeg peb caiv, peb tsi ua plaub ntug. Kov ncaj no me na, yog koj ntseeg Vaajtswv, koj yog Vaajtswv tus me nyuam ces yog koj txhum ces koj tas kuv txhum ces leeg xwb. Yog koj tsi txhum los koj yog yuav has los tsuas has qhov zoo xwb, yus tsi has qhov yuav mus li cov laug has yuav mus kws twv ntuj twv teb twv ub twv no kom yus ua plaub ua ntug ua xav ua lug. Peb tsi, peb cov ntseeg peb tsi ua los hov. Yog koj saib koj txhum ces koj tsuas tas thov txim phooj ywg, tej zaum ho kuv, saib kuv tsi meej pem kuv tau has ib lus nyav rau koj los yog kuv tau txhum rau koj, thov koj zaam txim rau kuv ces zaam txim ces tag li xwb. Peb cov ntseeg peb zoo li ntawd, es ib leeg hlub ib leeg ces zoo li ntawd. No yog lub cim thib plaub. Thib tsib na, faith in Christ, has txug txuj kev ntseeg nyob rau huv Vaajtswv Yexus. Es nyob rau huv 1 Yauhas tshooj 5 nqe 1 xwb tas, whoever believe in that Jesus is Christ is born of God, ces qha tau tas peb txhua tug kws yog peb ntseeg Vaajtswv Yexus lawm ces qha tau peb tub yug huv Vaajtswv lawm. Yog ib lub cim qha rau peb li ntawd hab. Nqe qhov lub moj thib rau yog tas victory over the world, muaj yeej lub nplaj teb ntawm nuav. Rau qhov tas why peb muaj yeej nplaj teb nuav, nyob rau huv 1 Yauhas tshooj 5 nqe 4 has tas, rau qhov txhua tug kws yug lug ntawm nwg twb kov yeej lub nplaj teb lawm. Qhov kws peb kov yeej lub nplaj teb twb yog vim peb txuj kev ntseeg. Vim peb txuj kev ntseeg peb twb kov yeej lub nplaj teb lawm. Tswv Yexus tus kov yeej lub nplaj teb no peb ntseeg nwg, peb nyob hauv nwg peb kov yeej lub nplaj teb ib yam nkaus mas ces yog ntawd. Qhov xyaa, kept by Christ. Qhov kept by Christ no mas mean tau tas nyob rau huv 1 Yauhas tshooj 5 nqe 18 no tas, peb paub tas tug kws yug lug ntawm Vaajtswv, tug ntawd yeej tsi naj nub ua txhum, rau qhov Vaajtswv tug Tub twb tsom kwm nwg lawm, hab dlaab ntxwg nyoog yuav ua tsi tau phem rua nwg. Wow, that's good. Ib qhov kws yog nub nua peb yug ntawm Vaajtswv, peb yog ib tug me nyuam, peb ua lub neej huv Vaajtswv sab ces Vaajtswv protect peb, Vaajtswv nrug peb, lub nplaj teb nuav touch tau peb has li ntawd. Ces no kuv muab tshawb ces no xyaa yaam, xyaa yaam cim kws yog ib qho kws evidence kws qha tau rau koj has tas koj yog ib tug kws yug rau huv Vaajtswv lawm, lossis koj yog ib Vaajtswv tug me nyuam. Es kuv coj peb mus saib ob yaam nub nua, kuv coj peb mus saib ob yaam nub nua has txug has tas peb yog ib tug kws peb twb yug ntawm Vaajtswv lawm, peb naj nub nrug nwg taug kev ua ke, yog li ntawd tsim nyog peb peb li caag. Kuv coj peb kawm ob yaam nuav. Qhov ib, yuav tsum leeg hab ntseeg Tswv Yexus, peb txhaj dlhau lug ua nwg cov me nyuam no na. Ob luag, ib, peb ncu tas yuav tsum leeg hab ntseeg no na. Yuav tsum leeg hab ntseeg Tswv Yexus, peb txhaj dlhau lug ua nwg cov me nyuam. Ho qhov ob, yuav tsum yug lug ntawm Vaajtswv. peb txhaj dlhau lug ua nwg cov me nyuam. Peb lees nwg, peb ntseeg nwg, hab peb yug huv nwg, peb txhaj dlhau lug cov me nyuam. Ces kuv coj peb mus saib lub ntsab lug thib ib lub luj no txug tas, ib, yuav tsum lees hab ntseeg Tswv Yexus, peb txhaj dlhau lug cov me nyuam. Ntawm nqe 12 nwg has tas, tab sis txhua tug kws lug lees yuav nwg hab ntseeg nwg, nwg pub puab muaj cai lug ua Vaajtswv cov me nyuam. Ces qha tau tas ua ntej Vaajtswv tso cai rau peb mas peb yuav tsum tau lees yuav nwg hab peb tau ntseeg nwg, nwg xav pub peb dlhau lug cov me nyuam. Ces thawj yaam qhov kuv qhov sub point qhov ib kuv tas koj yuav tsum tau lees paub Tswv Yexus no. Nyob huv Loos tshooj 10 nqe 9 nqe 10 has li cas, nwg has tas, yog koj lub ncauj lees has tas Tswv Yexus yog tug Tswv hab koj lub sab ntseeg tas Vaajtswv twb tsaa nwg sawv qhov tuag rov qaab lug lawm ces koj yuav dlim no. Rua qhov tug kws ntseeg huv nwg lub sab Vaajtswv suav tas nwg yog tuab neeg ncaj nceeg, hab tug kws lees ntawm nwg lub ncauj tug ntawd yog tug kws dlim lub txim. Ces nqe no ib nqe kws has meej meej le hauv rau peb cov ntseeg os. Mas peb mus saib lus lug tas lees no yog, lus lug tas lees no mas kuv tsis paub tas lus lug Meskas muab txhais cov meej meej tab sis mas lus lug Moob tas lees no mas rau kuv, kuv tas qha tau has tas yog yug tug kheej, yug submit yug tug kheej nuav rua ib tug twg. Koj submit, lus lug tas submit means tau koj yeej muab hlo koj tug kheej nuav tso sab plhuav rua tug tuab neeg hov lossis le caag na yog. Ib yaam le kws kuv has txug Efexus tas tug wife yuav tsum submit rua tug husband na yog. Ces means tau tas koj yog ib tug kws koj lees lawm ces means tau los koj yuav tsum tau submit koj lub neej nuav rua ib tug tuab neeg no ib yaam dab tsi na. Ces tau lus lees ces nws yog le ntawd. Mas muab piav tas peb cov Moob nyob teb chaws saab tim ub na yog, koj hab kuv peb thaum ua ntej peb tuaj teb chaws Amelikas no mas, thaum puab tuaj xam phaj peb na yog has tas peb tsis lees rua puab na, has tas peb yuav coj peb yuav ua lub neej zoo le kws puab has peb no ces mej puas xaav tas puab coj peb tuaj chaw no mas? No. Peb yeej lees peb lub ncauj tas peb tsaa twg tas peb tuaj teb chaws mas peb yuav ua tuab neeg zoo, peb tuaj peb ib co good citizen teb chaws nuav no puab coj peb tuaj. Kuv ntseeg tau peb txhua tug no cov kws peb tau tuaj tim ub no peb mag tsaa teg taag li os, has tas tuaj peb yuav ua tuab neeg zoo no, luag coj peb tuaj na. Yog peb tas mej cov kev cai ko nyaav dlhau lawm, peb ua tsis tau ko, ntshe peb tsis yuav li ko, ces puab tas no ces koj poob xwb, tuaj tsis tau teb chaws no. Xuas peb tau lees yuav cov kev cai kws luag has, peb xav lees, peb lees taag luag coj peb tuaj teb chaws no. Qhov ob tug moog, yog koj tsis lees paub koj tug phooj ywg ces koj nam phooj ywg ntawd tsis ua nrug koj phooj ywg li os. Peb ua xaav los hov mas, yog koj tsis lees paub nwg tas nwg yog koj phooj ywg ces nwg tsis kaam nrug koj ua ke, nwg tsis kaam nrug koj has lug, tsis kaam nrug koj ua laag ua luam lossis ua dlaab tsi los. Tsis taag xwb ib qhov piv txwv ntxiv. Yog koj mus ntsib doctor, doctor tas kuv muab yaam tshuaj koj noj thiaj paab koj tug mob, es koj cia has doctor tas no cov tshuaj tsis zoo, tsis paab kuv tug mob. Mej xaav tas doctor muab tshuaj koj noj mas, tas yog koj tsis ntseeg kuv has ces so what, kuv muab tshuaj koj noj tsis muaj qaab hau ces koj rov qaab mus tsev xwb. Yog koj tsis ntseeg qhov doctor has, koj tsis lees tas cov tshuaj no yuav paab koj tug mob zoo ces doctor tsis muab koj noj na. Nws zoo li ntawd. Tsis taag xwb lug lees mas tseem qha tau ntxiv tas koj yuav tsum ntseeg tau huv koj lub sab, koj txhaj lees tau hab no. Yog koj tsis ntseeg koj lub sab mas koj lees tsis tau na yog. Yuav tsum ntseeg tau tas le caag mas koj txhaj lees tau. Nws zoo li nuav. Muab piv tas koj muaj ib tug txheeb ze, yawm ua tub saab na yog. Koj puas xaav lees tas txheeb ze koj hab? Kuv saib peb Moob mas peb qhov no peb tsis kam lees yog. Txawm yog koj kwv koj tij los txheeb koj tas no hov tsis txheeb peb. Muab piv tas muaj Yaaj, peb tas peb yog Yaaj Sua, peb yog Yaaj Nyoog, yog Nyaaj lwm yaam, peb nyaaj muaj nyaaj paab. Nws zoo li hov na. Yog nam tub saab hov, yog tuab neeg phem, tuab neeg muaj lub npe phem phem ces koj tsis xaav lees has tas nws yog ib tug txheeb koj ze koj. Kuv yeej hnov qee tug has li ntawd, nws ntawd phem phem tsis xaav lees tas nws txheeb yug, zoo li ntawd. Hab tsis taag xwb, qhov kws peb naj nub nrug Tswv Yexus taug kev ua ke yog peb Peb tsis lees Tswv Yexus tas nws zoo tag tag rau peb lub neej na. Peb tsis kam nrog nws taug kev ua ke. Es ua rau peb lub neej peb txoj kev ntseeg Vajtswv yom, peb paub tas Tswv Yexus tsis yog ib tug Tswv tseeb tag rau peb, kuv xav tas peb tsis kam ua nws tias dej num, peb tsis kam nrog nws ua ke, peb tsis kam tig txom nyem nws li os. Qhov kws peb noj hnub tuaj tshawj no, peb ua nws tias dej tias num khwv khwv rau nws, peb txaus sab tig kev txom nyem rau nws, raug teeb meem los peb txaus sab raug. Qhov no yog li cas? Rau qhov peb yeej paub meej meej, peb yeej lees meej meej peb lub sab rau Vajtswv tas Vajtswv, koj kuv tug Tswv tag tag, koj yeej zoo tag tag rau kuv lub neej, kuv xav ntseeg koj, kuv txaus sab tiv kev txom ib puas tsav yam no yog kuv nrog koj moog yog rau qhov kuv lees rau koj tas koj yog kuv Tswv tag tag, kuv xav nrog koj moog na yog. Mas lub lug lees ntawd nws tseem ceeb rau peb os. Mas peb yuav submit no peb yuav submit li cas, peb yuav lees lees li cas? Kuv muaj ib co nyuag example peb tas, yog koj yuav lees rau Vaj, koj yuav lees, koj yuav lees tas Tswv Yexus koj yeej yog kuv tug, koj yog Vajtswv Leej Tub tag tag, yog koj yeej lees tau tab meeg tas Tswv Yexus koj yog Vajtswv Leej Tub tag tag. Qhov ob, koj yeej lees tas Tswv Yexus tau lug tuag theej kuv lub txhoj tag tag. Tsis tas xwb, koj yeej lees tas Tswv Yexus cov ntshaav twb ntxuav tau kuv dlawb huv lawm. Tsis tas xwb, koj yeej lees tas Tswv Yexus tau lug tuag hab sawv kom tug los qaab lug lawm, hab muaj ib hnub nws yuav rov qaab lug coj kuv moog nrug nws nyob. Tsis tas xwb, koj yeej lees tas Tswv Yexus yuav rov qaab lug zag ob no mas lug tog peb cov ntseeg txhua tug moog nrug nws nyob, nws nyob qhov twg, peb yuav nrug nws nyob qhov ntawd. Leej kws Yauhas tshooj 4 no nqe 1 nqe 2 has ntawd. Hab tsis tas xwb, peb yuav lees tas Tswv Yexus, koj ib leeg txhaj yog txuj kev qhov tseeb yog txuj sa kws yuav coj kuv moog cuag Vaj Leej Txiv. Mas yog peb yuav lug has saib lug lees no mas koj yeej lees no rau Vaajtswv, es koj xav ntseeg Vaajtswv naj nub nuav peb tuaj tshawj peb ua tes dlej tes nuv peb do a lot of things, sacrifice, tsis has dlaag zug nyaj txag tswv yim txhua yaam pub rua pawg ntseeg pub rua lwm leej lwm tug, rua qhov koj yeej lees tas Tswv Yexus yog tug zoo npaum li cas rau koj tag tag na. Ces yog tas peb lees txhua yaam rua Vaajtswv ces qha tau tas peb lub neej nuav peb nyob kaaj sab, peb muaj txuj kev kws lub hlub tawg paaj txhij txhij, peb lub neej ua lub neej tawg paaj txhij txhij pub rua Vaajtswv. 2 Kauleethaus tshooj 5 nqe 17 txhaj le has le nuav nias tas, yog le ntawd tug kws nyob rua huv Khetos tug ntawd yog ib tug kws raug tsim dlua tshab. Txhua yaam qub twb pluj moog lawm, saib maj txhua yaam yog yaam tshab lawm xwb. No has txug ib tug tuab neeg ne yog, es koj lug lees txais yuav Tswv Yexus, koj muab koj tag nrho koj lub neej, koj yaav dlhau koj muab lees tag nrho rua Vaajtswv, ces nqai no kuj apply koj tas nub nua saib maj txhua yaam tug tuab neeg lub neej yog yaam tshab tag. Kev has lug, coj tus coob pwv, koj lub neej, txuj kev hlub, txuj kev taab ncuab, txuj kev zam txim, txuj kev txuj vij chim, txhua yaam no nyob tag nrho tug tuab neeg lub neej. Nwg tsis yog tus qub yaav dlhau coj nruj coj tsiv, ua phem ua lim ham, ntau quas puj, tshem tuab neeg, tsis zam txim leej twg, haus dlej haus cawv puas tsav puas yam, nwg tsis yog tus ntawd. Vaaj Kub has me ntau tas tus tuab neeg no thauj li yog ib tug kws txawv hlo, yog ib tug tuab neeg tshab li lawm. That's why qhov no xwb qha tau tas koj yog Vaajtswv ib tug me nyuam rau qhov tas koj lub neej yuav tsum hloov li ntawd. Peb muab saib 12 tug thwj tim caum Tswv Yexus qaab ntawd, puab tso puab cov dej num tseg, puab cia li caum Tswv Yexus qaab, rau puab lees tas Tswv Yexus yog puab tug Tswv, puab xav moog. Xakhais qe taub yog, mej nub Tswv Yexus moog txug puab lub thaus yawv qe taub nce ntoo, xaav pum Tswv Yexus. Thaum kawg Tswv Yexus tas, Xakhais, koj nqeg li kuv mus sub tom koj tsev. Yawv mus txug tod, yawv mus caw yawv cov phooj ywg, cov tax collector puab coob coob tuaj. Es mo ntawd yawg lug ntseeg Vaajtswv Yexus. Yawg lees Tswv Yexus tas, kuv lub neej yav dhau lug kuv tau ua tsis ncaj tsis nceeg rau coob leej ntau tug mas txij no moog mas kuv ntseeg koj, kuv yuav rov qaab txaus sab muab txhua yam nyaj txag kuv tau khib lav puab mas kuv tau nyag ib mas kuv them peb plaub npaug rov qaab nrog puab. Qhov no qhov Xakhais lees nws tej kev txhum rau Vaajtswv, lees Tswv Yexus tas nws yog Xakhais tus Tswv. Ntawm kws Mathais tshooj 7 nqe 21 rau nqe kws 23 has tas, tsis yog txhua tug kws kuv has tas tus Tswv, tus Tswv, tes yuav tau moog Vaajtswv lub teb chaws, Tab sis tsuas yog tus kws ua lawv le kuv Txiv kws nyob saum ntuj ceeb tsheej lub sab nyam txaj muag tau xwb. Thaum hnub txav txim lug txug yuav muaj ntau leej has rua kuv has tas, Tug Tswv, Tug Tswv, peb tau siv koj lub npe qha Vaajtswv txuj lug, peb tau tuav koj lub npe ntab ntau tug dlaab tawm hab ua ntau yaam xwm txheej tseem ceeb. Thaum ntawd kuv yuav has rua puab has tas, Kuv yeej tsi paub mej, cov nam tuab neeg sab phem, mej cia li tsiv tawm ntawm kuv moog. Qhov nuav Vaajtswv Yexus has meej ntawd, yog thaum peb ua neej li nuav peb tsi leeg paub Vaajtswv Yexus, ces lub kub nqai nuav qha tas muaj ib hnub Tswv Yexus yuav tsi leeg paub koj, tsi leeg paub kuv ib yaam nkaus. Es koj ne, hnub nuav koj puas kam leeg Tswv Yexus ua koj tug Tswv cawm seej nyob koj lub neej? Koj has tas koj nrug nwg nyob lub taug kev ua ke, koj puas kam nrug nwg tiv txuj kev txom nyem, koj puas kam leeg tas nwg yog koj tug Tswv, koj yuav ua txhua yaam pub rua nwg? Qhov ob, koj yuav tsum ntseeg Tswv Yexus. Qhov puag ta mas koj yuav tsum leeg, pab no qhov ob koj yuav tsum ntseeg Tswv Yexus na. Lub lug tas ntseeg no mas, yog ntseeg no nws txhais li cas? Lub lug ntseeg mas nws txhais, kuv muab saib mas nws yog ib yaam kws nws nyuaj hab, yog nws nyuaj rua peb kawg li hab. Tab sis kuv muab ob yaam example los peb kom peb coj lug xaav tas lub lug ntseeg nws yog ntseeg li cas. Mas Meskas puab has txug lub lug tas intellectual acknowledgement no mas nws has txug ib yaam kev ntseeg ntawm sab kws koj lub qhov muag pum, koj paub meej paub tseeb tas yog ntawd muaj no yog. Ces puab has txug ib yaam li puab has txug tas, I believe in tornadoes. Koj yeej ntseeg tas muaj tornado li os, nws yeej happen every year los yog tornado ne yog. Tornado, hurricane, ntau ntau yaam kws weather, kws bad weather, peb yeej ntseeg tas muaj yaam ntawd. Ok. Ces koj yeej acknowledge tas yaam ntawd yog ib yaam kws yeej muaj tseeb tag tag, tornado yeej exist tag tag. Hab nws has ib qho ntxiv tas, I believe in George Washington or Susan and Tony. Ces peb yeej ntseeg tau tas muaj kws George Washington, peb yeej ntseeg tas muaj Susan and Tony li. Ob tug yeej tshwm sim muaj nyob tag tag li. Tab sis cov kev ntseeg li nuav mas qha tau tas yog ib co kev ntseeg koj yeej paub muaj tseeb, tab sis mas tsis coj los apply rau koj lub neej os, koj tsuas paub xwb. Ib yaam li peb tas kuv ntseeg tau tas tim tam sim no tab tom muaj tsuv rog between Russia hab kws Ukraine. Yeej muaj tsuv rog yom, yeej tseeb yeej exist ntawd os. Hab kuv yeej ntseeg tau tas muaj tsuv rog between Israel hab Hamas. Yeej tseeb yeej muaj tsuv rog na nuav. Mas cov kws puab has hu tas intellectual acknowledgement mas mean tau tas koj yeej acknowledge tas yaam ntawd yeej exist, yaam ntawd muaj tseeb tag li ntawd. Tab sis koj tsuas paub xwb, tsis coj los apply rau koj. Qhov no puab hu tas intellectual acknowledgement yog li ntawd. Qhov kws tas biblical belief no mas mean tau tas yog yaam kev ntseeg has txug Vaajtswv txuj lug no mas nws zoo li nuav. Nyob rua John tshooj 1 nqe 12 nws has tas, But as many as received him, to them he gave the right to become children of God, even to those who believe in his name. Ces nqai nws Vaaj Lug Kub no, peb muab saib los mus ces has txug qhov biblical belief no mas nws mean tau tas koj involve rua qhov kws intellectual nuav nrug hab, koj yeej leeg paub tas muaj tseeb. Tab sis mas qhov ntawd mas tsis tau yog tas koj leeg tas muaj tseeb xwb, tab sis mas mean tau tas koj yuav tau coj lug rua koj tus personal, koj tsis tau accept yaam ntawd. Mean tau tas also, also personal acceptance mean tau tas koj paub tseeb lawm, koj coj qhov no rua koj tus kheej siv. Ces qha tau tas tsis yog tas koj ntseeg Tswv Yexus xwb has tas muaj tseeb xwb, tab sis mas koj yuav tsum ca Tswv Yexus lug nyob rua koj lub neej, koj caw nws nyob rua koj lub neej. Mas nws ob qho no nws txawv zog ntawd, kuv has kom mej txhob confuse. Intellectual mean tau tas koj paub xwb, koj paub yeej tshwm sim muaj tseeb, tab sis yog koj paub tsis tag xwb. Ho qhov kws biblical belief mean tau tas koj yeej paub ntawd muaj tseeb, tab sis yaam ntawd koj coj lug rua koj yuav, koj coj apply koj lub neej. Ces nws has ib qho ntxiv nws tas, it require trusting oneself to Jesus. Require koj txuj kev ntseeg rua ntawm Tswv Yexus. Believe in Christ mean personally receiving Christ's payment for his sin. Koj tsum txais yuav qhov tseeb ntawm has tas Yexus yeej tshwm sim tag, Yexus cov ntshaav tau, nws tau los tuag, cov ntshaav tau ntxuav koj lub txim tag tag. This means a change in attitude so that no longer rely on his own effort to obtain salvation, but trust in Jesus Christ alone as his only hope of reconciliation with God. Ces qhia tau has tas, qhov no txhais tau tas tus tuab neeg ntawd tus cooj pwm yuav tsum hloov, nws yuav tsum hloov, hab nws tsis rely on nws tus kheej tas nws ua txhua yam kom nws dim lub txim by himself, by herself, but rely on Vaajtswv only, has tas Tswv Yexus only yog tus kws yuav reconcile nws cov kev txaug kev txhum nws lub neej ntawd rov qaab nws lub neej ntawd kom nws hloov lub neej tshab tag mus. Ces qhov no yog txuj kev ntseeg nws zoo li ntawd rau peb tus ntseeg lub neej. Tsis yog koj paub tseeb ces taag xwb os. Means tas koj paub tseeb koj tsum coj qhov tseeb coj lug apply koj neej tas yam ntawd nws zoo npaum li cas rau kuv lub neej, es ca yam ntawd hloov koj lub neej. Nuav yog txuj kev ntseeg peb cov ntseeg peb ntseeg li ntawd. Es coob tus ntseeg lub neej kws yaav dlhau mej pum tas cov tuab neeg kws le peb has khib xuab no yog, nws nuav dlhau ib tug tuab neeg tsim txaj, has lug zoo, paub taab paub cai, ua dlaab tsi yog dlaab tsi. Rau qhov Vaajtswv yog tus kws nyob hauv tus tuab neeg lub neej. Vaajtswv yog tus nqaa kuj tas has yaam nuav yaam tshab xwb lauj, yaam qub twb dlhau lawm. Muaj ib yaam kuv pum tas peb hloov tag tag mas yog qhov peb has lug yog, yaav dlhau lug peb yus no no cov tsis ntseeg Vaajtswv has lug mas peb yeej nyob nrug puab sawv dlawg yeej yog community peb yeej nyob ua ke ces koj nov nub nov cov lug npab sib tshe mas ntuj, has lug phem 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 mas nyag koj los kawm tau kuv los kawm tau mas thaum twg muaj teeb meem mas peb has cov lug phem mas tshev tus ub tus nuav mas zoo le cov ntawd become cov normal word rau peb kws peb nov nub has le na. Kuv tsis txob tawv, tsis txob tawv, has los kuv tsis hnov mob tsi le. Tab sis xij peb lug ntseeg Vaajtswv kag cov lug peb tsis has le os. Nws nuav koj nov paj mas yus cav xu sab tag cas has cov lug phem luaj. Tab sis mas peb tsis plhav cov lug hov lawm, rau qhov tas peb lub neej peb nyob hauv Vaajtswv, Vaajtswv lug tswj peb lub neej, peb tsis has cov lug phem phem lawm. Peb xyum has lug zoo, peb has cov lug tseeb, yaam kws muaj peb mam has, tsis muaj peb nyob peb tus tus rau Vaajtswv xwb na. Qhov kuv pum tas ib qho kws peb yeej tsis peb hloov tau ntau yog kev has lug no yog ib yaam kws pum tas peb hloov tag tag. Henplais tshooj 11 nqe 1 xwb tas kev ntseeg yog, sorry, kuv sau ntej zog no. Peb pum tau muaj ib hmo yog, muaj ib hmo thaum Tswv Yexus twb sawv rau qhov twg los qaab lug, muaj ib hmo cov thwj tim puab tuaj nyob ua ke, puab tuaj thov Vaajtswv ces Tswv Yexus ca lug tshwm sim rau puab. Nws tshwm rau puab, nws lug ntsib puab hmo ntawd lub vij ntawd taag, ces puab lug has rau Thomas tas, Au Thomas, peb ntsib Vaajtswv Yexus lawm. Nws lug ntsib peb. Thomas tsis kam ntseeg, Yog kuv los qhov muag tsis pum mas kuv txhais tes tsis mus li kag lub qhov, txhais tes hab lub qhov ntawm kws nws tshab tav mas kuv tsis ntseeg. Lub vim thib ob, puab rov qaab tuaj nyob ua ke, Thomas nrug puab nyob hab Tswv Yexus rov qaab lug tshwm rau puab. Tswv Yexus has rau Thomas tas, Thomas, koj cia li muab koj txhais tes tus ntiv tes tuaj coj lug saib kuv txhais tes no hab cov qhov ntsag lauj hab muab koj txhais tes mus xum kuv lub qhov kws thaum puab nkaug kuv tshab tav. Ces Thomas, kuv xav tas rau kuv qhov imagine ces ntshe Thomas tsuas txhus caug tas, Au Vaajtswv, koj yog kuv tus Tswv. Tag xwb. Es Tswv Yexus tas, Yuav tsum yog koj pum koj xav ntseeg los, yog tus tsis pum kuv ntseeg lawm tus ntawd yuav tau lub neej kaaj sab kuv lug. Henplais tshooj 11 nqe 1 has tas, kev ntseeg yog qhov kws peb ruaj sab rua tej kws peb ca sab rua, hab yog qhov kws peb tuag sab rua tej kws peb qhov muag tsis pum. Now faith is confidence in what we hope for and assurance about what we do not see. Mas nws txhaj yog kev ntseeg. Yog koj pum es koj mam li ntseeg ces tsis yog kev ntseeg no. Qhov no qhov kws peb cov kwv tij tsis ntseeg los puab pheej yuav debate txog qhov no tas yus yuav tsum pum kag tuav kag tau xav ntseeg. Tab sis qhov actually tas txoj kev ntseeg ntawm peb ntseeg Vajtswv peb yeej ntseeg yaam ruaj sab tuag sab rau yaam kws tsis tau qhov muag pum los koj yeej ntseeg li lawm. Peb lub neej yog, peb lub neej hnub nuav peb nrug Tswv Yexus taug kev ua ke, Puas yog peb paub nwg xwb lossis peb yeej caw nwg ua tus Tswv cawm seej nyob peb lub neej? Peb yeej ruaj sab tag tag, peb yeej paub tseeb tag tag tas Tswv Yexus koj zoo npaum li cas rau kuv lub neej. Peb xav kam nrug taug kev ua ke. Tswv Yexus lug nplaj teb no yog nws lug lub hom phaj yog nws coj txuj cawv kev cawm dim lug rau peb lub neej nplaj teb suav dlawg txhua tus. Tus kws lug ntseeg nws lawm yuav tau, tus ntawd yuav tau txuj sa ntiav dlhawv mus ib txhis. Nws kws Yauhas tshooj 3 nqe 16, Vaajtswv txuj lug qha tas, rau qhov Vaajtswv hlub tuab neeg nplaj teb kawg li, nws txhaj tso nws tub leej tub, kuas txhua tug kws ntseeg nws leej tub txhaj tsis tuag tab sis yuav tau txuj sa ntev dlhawv mus ib txhis. Meej meej nqe no hais meej meej li ntawd. Hnub nuav koj puas has tau le Paulus has no? Es cas Paulus has ib cov lug kuv muab nyeem mas zoo nkaus lug kua muag kawg li. Nyob hauv Kalatas tshooj 2 nqe 20 Paulus has tas, yog li ntawd tug kws tseem caj sab nuav tsis yog kuv, tab sis yog Khetos tug kws nyob rau huv kuv. Qhov kws nwg nuav kuv ua neej nyob yog kuv ntseeg Vaajtswv tug Tub, tug kws tau hlub kuv hab muab nwg txuj sa lug txhwv kuv. Yog koj yog Vaajtswv ib tug miv nyuas, koj yeej yug rau tshab ntawm Vaajtswv tag tag, koj yeej has tau le kws Paulus has nuav tas, tug tuab neeg muaj nyob le kuv tam sim nuav tsis yog kuv, tab sis tug nyob le nuav yog Yexus yog tug nyob rau huv kuv. Nws tau lug tuag theej kuv hab cawm kuv kuv dlim. Hnub nuav kuv ua neej nyob ces yog ua neej nyob phwj rau nws xwb. Peb muab saib puas lub neej yog ib lub neej kws, yog saib sab nqaj tawv mas ib lub neej tu sab yog rau peb lub neej coob tug, rau qhov Paulus neej Paulus yeej tsis muaj me tub me nyuam, tsis muaj quas puj tub se li peb. Nws ib leeg nws tiv txuj kev txom nyem ua Vaajtswv dlej num. Kuv ntseeg tau tas yog tas tsis muaj Paulus, kuv ntseeg tau sov peb, peb puas paub Vaajtswv os? Peb yog ib feem kws nyob Paulus lub neej kws Paulus tiv txuj kev txom nyem. Nws tiv txuj kev txom nyem, nws raug puab coj moog kaw, nws raug puab coj moog tom rooj txav txim, coj moog txav txim, coj moog kaw, coj moog thoob tshawm, coj moog tsim txom. Tab sis Paulus yeej tsis give up qhov kws nws qha Vaajtswv txuj moo zoo, es nws tuaj rau saab Axias, tuaj moog qha txuj moo zoo rau saab Axias. Peb tuab neeg peb txuj moo zoo xws li nrov tuaj rau peb. Kuv ntseeg tas txuj moo zoo ntawd yog pib ntawm cov Paulus tuaj moog. Nws nuav koj hab kuv peb xws li muaj feem lug paub Vaajtswv. Mas nws yog ib tug good model rau peb cov ntseeg. Paulus lub neej yog ib lub neej kws nws hlub Vaajtswv kawg sab kawg ntsws kawg nws lub neej. Cov tub txawg saab Vaj Lug Kub puab ntseeg tau tas, kuj tsis yog exactly, tab sis puab ntseeg tau tas xyoo AD 64, 67 yog lub sij hawm Paulus tau raug tuag rau xyoo ntawd. Yog xyoo ntawd yog xyoo kws vaj ntxwv Nero kws yog kaav nroog Loos, yog tug kws muab Paulus coj mus txav caj dlaab rau xyoo ntawd. Qhov raug cov caj dlaab ntawd yog qhov vim nws tseem tuav txuj kev ntseeg. Peb noog Paulus cov lug saib puas tu sab mej xav. Nyob 2 Timautes tshooj 4 nqe 6 nqe 8 nws tas, nws nuav tes kuv twb raug muab laub, kuv twb raug muab laub le tej dlej kws ua khoom fij rua Vaajtswv lawm, hab twb txug lub sij hawm kws kuv yuav tso lub nplaj teb nuav tseg lawm. Kuv yeej ua zoo kawg kuv tug dlaag tug zug le lawm. Kuv twb dlha moog txug tug nrim tom kawg lawm, hab kuv tseem tuav rawv txuj kev ntseeg. Nws nuav tug Tswv kws yog tug txav txim ncaaj nceeg, twb npaaj lub kaus mom kws ncaaj nceeg tseg cav rua kuv lawm. Thaum txug nub ntawd tug Tswv yuav muab rua kuv, tsi yog muab rua kuv tuab leeg xwb, tab sis nwg yuav muab rua txhua tug kws phom has tas peb ces zoo le kws cov dlej lug twb muab laub, tsis ntev ces peb yuav ncaim nplaj teb no moog. Ib co lus puab has ntxiv puab tas, the Bible does not record how Paul died, so there is no way to be certain regarding the circumstance of his death, but from all indications, he died for his faith. We know he was ready to die for Christ, and Jesus has predicted that Paul would suffer much for the name of Christ. Based on what the book of Acts record of Paul's life, we can assume he died declaring the gospel of Christ, spending his last breath as witness to the truth that set man free. Lej tab kuv has ntawd, nws yuav tuag los nws tseem tuav rawv txoj kev ntseeg no txug hnub nws tuag kag. The last breath. Es cas peb ua peb lub neej spending peb qhov last breath pub rau peb tus Vajtswv yog? Tsis has phom xwb, tsis has mej, tsis has kuv, yog peb ntseeg Vajtswv tag tag, peb muaj Vajtswv nyob peb lub neej tag tag lawm, why don't we just spend our last breath for Christ? Ntau zag peb txom nyem, peb tiv kev txom nyem, peb tsis kev nyuaj sab ntau ib yam. Es cas the last breath peb ua rau Vajtswv qhov no nws muaj nuj nqis dlua li kws peb mus ua txhaum ua txhum, peb mus ua tej yam phem tsis zoo, txug hnub kws koj tuag es tuab neeg twb tsis xav saib, tsis xav koom koj lub funeral home. Cas peb hnub peb tuag kom coob tus tuaj saib, luag ntshaw peb, luag khuv xim peb tas, ua cas koj tuag ntxuav luaj siv, cas koj siv tso peb tseg, cas peb ncu koj ua luaj. Qhov yuav tsum yug lus ntawm Vajtswv peb txhaj dlhau los ua nws cov me nyuam. Nram nqe 13 nws has tas, puab tau lug ua Vaajtswv cov miv nyuas tsi yog lawv le tuab neeg nqaj tawv ib txwm muaj miv nyuas, kws yog muaj nam muaj txiv yug, tab sis Vaajtswv tug kheej yog puab txiv ntag. Lub lug Meskas mas nws has tas, who were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor the will of man, but of God mas mean tau, lub lug but of God mas mean tau tas yug huv Vaajtswv na. Tsis yog yug le kws muaj nam muaj txiv, lab ntshaav tsuas, tsis yog yug le noob neej txuj kev xaav, tab sis mas yug huv Vaajtswv no na. Born of God mean tau tas yug huv Vaajtswv no. Mas qhov tseeb tag yog cov phooj ywg, peb tsis muaj ib tug paub meej meej pum meej meej nkawd qhov muag tas yug ntawm Vaajtswv yog yug li cas tag tag na yog. Es peb pum tuab neeg yug me nyuam mas peb pum lab ntshaav tsuas koj pum tas ua yug li qhov, tab sis mas ua li yug ntawm Vaajtswv yug li cas tag tag. Tsis muaj ib tug pum li kuv tsis pum koj tsis pum peb tsis paub tas yug yog cas tag na yog. Peb muab saib thaum kws, peb muab has thaum kws Nikodemus mus cuag Tswv Yexus yog. Nikodemus yog ib tug Falixais, nws muaj ib hmo nws nyag kev mus cuag Tswv Yexus. Tej zag yawg kuj tsis xav pub kom cov Falixais paub lawm, yawg kuj cia li ib tag hmo yawg mus cuag Tswv Yexus ces yawg mus ntsib Tswv Yexus. Nws has rau Tswv Yexus tas, O, Rabbi, koj yog ib tug xib fwb kws qha Vaajtswv txuj lug mas qha tau zoo, koj ib tug xib fwb kws koj qha koj ua txuj ci tseem ceeb ntau yam, es koj qha saib yog li cas. Tswv Yexus teb thawj, Tswv Yexus ces tas, Kuv qha tseeb rau koj tas yog leej twg tsis tau dua tshab ces tus ntawd yeej tsis pum Vaajtswv lub teb chaws li os. Ces qhov naj ces nws tas, Xib fwb, lam twb laug kuv rov qab mus kuv nam plab qab yug cas ua tau li hov na. Tswv Yexus tas, Tswv Yexus muab dlej hab cua cov lus pav rau nws tas, Koj tsis paub cua, koj tsuas hnov cua tuaj cua ntsawj, koj muab koj tuav tsis tau cua, tsis paub tas nws tuaj twg nws xaus twg. Ces kev yug ntawm Vaj Ntsuj Plig ces zoo nkaus li ntawd xwb. Ces yog li hov ces peb to taub tas tsis zoo li noob neej, nws totally different li kws noob neej txuj kev yug tub yug kiv. Mas peb muab saib los mus ces has txug ntawm dlej ntawm ntshaav, ntawm dlej hab ntawm kws ntsuj plig mas yog has txug sov ib co yuav txhais tas ua yog kev cai raus dlej yog, tab sis kuv to taub ces qhov dlej hab ntsuj plig mas nws has txug Tswv Yexus lub cev, Tswv Yexus lub cev kws raug luag ntshav nrug dlej ntawd theej koj theej kuv peb lub txhoj, peb xav dlim tau, peb xav dlawb huv tau, peb xav li kws qualify mus nyob ntuj ceeb tsheej. Rau qhov tsis yog Tswv Yexus cov dlej cov ntshav ntxuav koj, koj yug tsis tau sab ntsuj plig os. Xuas qhov no yog mus li ntawd. Ces peb coob thaum peb lug has txug tas yug raus dlej mas xav dlim txim, ces peb muab kev cai raus dlej coj ua qhov kws number ib hab lauj. Tas tsum raus dlej mas xav dlim txim na tuaj hab ces qhov ntawd nws ho tsis yog lawm hab no. Kom peb to taub li ntawd. Qhov tseeb ntawm lub lawv tab kuv hais qhov tseeb peb tsis pum meej tas ntawm kws qhov peb yug ntawm ntsab ntsuj plig, Tswv Yexus yeej has tas yuav tsum yug ntawm dlej hab ntsuj plig xwb, tab sis qhov tseeb tag peb tsis to taub meej meej hais tas qhov no yog li cas. Tab sis los le kws puas taab thaum beginning kuv has rau mej, mej puas ncu tau tas xyaa yaam yog, xyaa yaam cim kws nws los mus muaj evidence qha rau peb ib tug tuab neeg hais tas qhov koj yug rau tshab ntawm Vaajtswv tag tag lawm koj tsum muaj xyaa yaam ntawd mas txhaj qha tau koj tas ntawd yog koj yog ib tug kws tau yug rau tshab lawm ntawm Vaajtswv lawm. Ces qha tau tas peb tsis paub tas yog yug li cas tag tag no ces koj rov qaab lug saib koj lub neej, koj rov qaab lug prove, koj prove koj tus kheej has tas ib yaam ib yaam nuav kuv puas muaj yaam nyob kuv lub neej na. Yog koj muaj cov nuav tag ces qha tau tas koj twb yug rau tshab ntawm Vaajtswv, koj twb yog ib tug me nyuam na. Koj lub neej twb prove cov nuav tuaj qha rau tuab neeg tas koj yug rau tshab lawm na. Nws zoo li qhov xwb na. Es qhov kws muab has ces qhov kws yug ntawm dlej hab ntsuj plig le Vaajtswv Yexus has ces me ntau tas koj lub neej nuav yuav ua tim khawv tuaj rau tuab neeg pum koj has tas koj zoo li cas. Koj lub neej puas tau hloov tag? Yog koj yog ib tug kws li kuv has, ib tug tuab neeg phem phem yav dhau sis mas hnub nuav koj Meskas tus neeg txawv hlo li na. Luag tej pum mas luag cia li amaze, Meskas has tas wow, cas hnub no peb tsis paub tas koj yuav dhau tuab neeg kws txawv mus li koj. Yav dhau koj mas phem khib xuab, koj has lug los twb tsis muaj ib lus zoo yuav, ua cas hnub nuav koj yog ib tug tuab neeg kws tseem ceeb mus li koj. Nws zoo li ntawd na. Qhov ntawd yog qhov qha tau, tus attitude qha tau tas tus nuav yog tus kws nws yug rau tshab huv Vaajtswv lawm. Ces yog kuv rov qaab repeat rau peb os, yaam ib yog txuj kev ua lub neej dlawb huv, the righteousness of life, lub neej dlawb huv, lub neej ncaj ncees ntawm koj lub neej koj tus kheej. Qhov ob tuaj moog, not practicing sin, koj yuav tsis naj nub xyum ua txhum lawm. Koj tsis naj nub xyum ua kev txog kev txhum lawm. Yog koj paub rau qhov Vaajtswv yeej tsis nyam kev txhum, Vaajtswv yog tus ntxub txog txuj kev txhum. Yog li ntawd yog koj yog ib tug yug Vaajtswv lawm me ntau tas koj tsis practice qhov mus ua txhum ntxiv lawm. Qhov peb tuaj moog, koj yog ib tug kws yog new nature implant nyob huv Vaajtswv. Vaajtswv txwj lug ntawd cov seed, Vaajtswv txwj lug ntawd nyob huv koj, koj nyob huv Vaajtswv, es Vaajtswv has li cas koj lub neej muag li ntawd ces hnub no koj tau Vaajtswv cov seed no ces me ntau koj nyob huv Vaajtswv, koj yog ib tug kws yug Vaajtswv lawm. Qhov plaub, loving one another, qha tau tas ib leeg hlub ib leeg, koj muaj lub sab hlub lwm tug, lwm tug sab hlub koj ces yog koj muaj lub sab hlub lwm tug, tab ncuab lwm tug, es koj tsis muaj lub sab kws yuav ua phem tug los sis xav phem ua plaub ua ntug xav ib lug, koj coj zoo, koj humble, koj txuj hwj chim, koj ua neej kws zoo. Qhov no ib qho cim rau koj hab. Qhov tsib, faith in Christ, koj tsuas muaj txuj kev ntseeg nyob khov rau Vaajtswv Yexus. No matter what li Meskas has, koj lub neej yuav ntsib teeb meem kev nyuaj sab npaum li cas, koj txuj kev ntseeg ua li phom tseem nyob ruaj khov ntawm Vaajtswv moog txug the last breath koj lub neej. Qhov ntawd xwb yog qhov koj yog ib tug kws yug rau tshab huv Vaajtswv. Tsis tas qhov rau, victory over the world, koj yog tus kws muaj yeej lub nplaj teb no rau qhov tas txawm nplaj teb saib koj li cas los xij tab sis koj yog tus muaj yeej rau qhov tas Tswv Yexus nyob huv koj ces Tswv Yexus yog tus muaj yeej, koj yog tus muaj yeej lub nplaj teb no. Hab qhov kawg, Tswv Yexus yog tus protect koj, tsis pub dlaab ntxwg nyoog touch tau koj. Txawm ntau ntau zag peb ntsib ntau yam kev sim sab kuas dlaab ntxwg nyoog ua tsis tau li cas rau koj. Kuv xav muab rau xyaa yaam mej coj mus tsev, mej coj mus xaav txog mej tus kheej tas xyaa yaam ne, kuv tuaj ncua yaam twg kuv tsis tau ua, lossis kuv twb muaj txhij lawm. Yog mas muaj txhij lawm mas ua Vaajtswv tsaug tas yug yog Vaajtswv tus me nyuam tag tag li lawm, es rau sab ua Vaajtswv num, ua tim khawv rau Vaajtswv lub npe. Ho peb cov kws peb tseem tsis tau muaj cov nuav ces peb yuav tau rov qaab tig lug khu peb tus kheej kom peb lub neej nyob ze ntawm Vaajtswv. Rau lug saib huv Yauhas tshooj 3 nqe 1 nqe 4 nws tas, thaum chiv keeb txwj lug twb muaj nyob lug lawm, txwj lug ntawd ib txwm nrug Vaajtswv nyob, hab txwj lug ntawd yog Vaajtswv. Thaum chiv keeb txwj lug yeej ib txwm nrug Vaajtswv nyob. Vaajtswv tsim ib puas tsav yaam lug ntawm txwj lug ntawd. Yog tsis muaj nwg ib puas tsav yaam ntawd yeej tsis muaj. Yog tsis muaj nwg ib puas tsav yaam ntawd yeej yuav tsis muaj ib yaam twg kws yuav tsim yuav tshwm sim tau lug le. Txwj lug yog lub hauv paug txuj sa, Hab txuj sa ntawd yog qhov kaaj rua tuab neeg pum kev, qhov kaaj ntawd ci ua qhov tsaus hab qhov tsaus kov tsi yeej qhov kaaj. Ces Amelikas puab has suab puab tas, In him was life, and the light was the light of men, and the light shine in the darkness, and the darkness did not comprehend it. Ces qhov kuv rov qaab mus has txug ntawm nqai 9 los mas has txug tas, in the beginning Vaajtswv yog txuj lug kws ib txwm nrug Vaajtswv txiv nyob thaum chiv keeb nws moog. Nwg yog Vaajtswv hab nwg yog tug kws tsim ib puas tsav yaam ntawm no tab sis txhua yaam tsim muaj nyob nuav tsi yog yeej vim muaj nwg xwb muaj txhua txhua tsaav txhua yaam nuav. Yeej tsi muaj ib yaam dlaab tsi kws tsi yog nwg tsim no mas yog. Ces txuj lug ntawd nwg has txug tas txuj lug ntawd ua lub teeb, lub teeb the light lossis Amelikas Moob tas qhov kaaj, tab sis Amelikas puab tas the light mas zoo li lub teeb qhov kaaj ntawd ci tuaj rua lub nplaj teb nuav. Ces mean tau tas qhov kaaj ci tuaj rua lub nplaj teb nuav pum kev. Qhov ntawd nwg represent tas Vaajtswv lug ntawd nwg ci tuaj rua koj lub sab tuaj kuv lub sab, peb noob neej peb xaav le paub has tas peb nuav phem qas vuab tsuab npaum le caag. Es nub koj lub teeb ntawd ci rua koj pum koj tug kheej lawm, koj xaav le paub lug cuag Vaajtswv tas Vaajtswv, kuv tug nuav yog tuab neeg txaug tuab neeg txhum rua koj. Es peb xaav paub lug cuag Vaajtswv, peb xaav paub lug txhum caug leeg peb tej kev txhum rua Vaajtswv rua qhov tas vim muaj lub light kws yog Vaajtswv Yexus ntawd nwg shine rua koj lub sab ntsug koj xaav paub tas, yeah, Vaajtswv kuv yog tuab neeg txhum tag tag ntawm koj. Koj tug dlawb huv, koj tug kws ncaaj nceeg, kuv twb tsi tsim nyog txaav lug ze koj. Yog le nuav, qhov no xaav le qha tau peb cov ntseeg tas Tswv Yexus yog lub teeb ci nws tuaj rua koj lub neej, koj xaav paub lug cuag Vaajtswv. Es kuv ntseeg tas peb coob tug kws nuav, peb lug ntseeg Vaajtswv vim muaj lub teeb ci nws nyob hauv tug ntseeg lub neej, nws xaav pum Vaajtswv, nws xaav paub has tas Vaajtswv yog tug kws hlub nws, nws xaav leeg kaam leeg hab ntseeg hab txais yuav Tswv Yexus ua nws tug Tswv Cawmseej. Es naj nub nrug Vaajtswv txug taug kev ua ke. Kuv saib saib YouTube kuv pum ib qho has txug, ib qho nyuag clip kws has txug, puab sau title tas gang member give his life to Jesus. Has txug ib tug hluas Suav kws nws lub npe hu ua Johnny Chang, kws yog mej paub title, nws qhov txheej ntev ntev os. Ces kuv xav muab tso tsis mas tso ces kawg tas mej tso hu taag ntev ntev na ces kuv tsuas has peb paub, yog mej muaj sij hawm mej mus noog, nws has txug nws txiv nws nam puab lub neej twb nyob teb chaws nuav. Nws mus nws become ib tug gang member kws tua tuab neeg, mus rob, mus ua ntau ntau yaam kev phem ne. Thaum kawg nws rov qaab become ib tug minister rua cov prison nyob tom kws jail, kws has txug cov kws hluas kws puas muaj teeb meem li ntawd. Koj noog mas koj yeej qhuas Vaajtswv tas, wow, koj saib txug tej mas koj qhuas Vaajtswv tas, Vaajtswv, koj mas amazing tag tag, koj hloov tej neej mas yug tsi paub xav ne. Tug hluas lub neej ua ntau yaam phem mus nuav tab sis thaum kawg Vaajtswv nws lub neej nws rov qaab dlhau lug ib tug hluas kws nws lug ua xib fwb, nws mus qha cov tuab neeg nyob tom jail has txug puab tej kev txaug kev txhum. Qhov no qhov kws li taab kuv has, Tswv Yexus lub teeb ci rua peb tuab neeg nplaj teb. Txawm koj txhum lub npaum li caag los thaum Tswv Yexus lug cawm koj, lub teeb ci rua koj, koj mas pum koj lub neej ntawd koj zoo li caag. Hab peb pum tas peb nrad qhauj tam sim nuav yog qhov kws qhauj kws npab nuj rua peb cov ntseeg, has txug yawg Charlie Kirk yog mej coob tug mej hnov txug yawg. Kuv tsi paub yawg hab tab sis mas thaum muab yawg tua ces kuv pum ces kuv mam li mus saib background no yawg yog ib tug kws ntseeg Vaajtswv na. Nws tug ntseeg Vaajtswv kws nws nrug cov hluas coob coob tam sim nuav, nyob society tam sim cov hluas coob coob tsi to taub, puab has tas nws yog tug kws rob puab qhov right tawm cov hluas, tus qhov nws challenge puab kom puab tsi xob moog ua abortion, tsi xob moog ua kev phem, gay puas tsav puas yam tej kev phem tsi zoo, ua txaug ua txhum no mas yog muab has ces nws yog tug kws nws yeej mus tom puab cov campus tom college li os, mus nyob tau ces ua lub tent ces mus nyob ko tsaws ces muaj lub mic ces cov student nws ces nws puab noog nws ces puab yeej sib debate li os. Ces tau ob nub dlhau lug ces nws taab tom debate ces muaj ib tug cia li teb nws caj dlaab support tau dlaab nws tuag kag. Yog lub neej koj nrug Vaajtswv taug kev ces muaj ib hnub tej zag yug yuav ntsib tej lub neej yuav li hov. Tab sis txawm li hov los peb suav tas tej nws tej lus Vaajtswv tsuas yog pub nws ua txij li hov. Es Vaajtswv coj nws moog los kuv ntseeg tau tas nws cov lug hab nws ntseeg tau nws lub legacy tseem nyob hab ntau tug yuav sawv lug ua tim khawv ntxiv rau peb cov hluas. Cov hluas tam neej nuav mej mus saib mas cov hluas tam neej nuav tsis yog Amelikas cov, peb cov me tub me nyuam, Nyob lub neej kws yus muab xaav mas yus nyuaj sab rau puab kawg tas yav tom ntej lub teb chaws yuav phem npaum li cas, cov hluas puab tag nam tag txim puab lub sab lub ntsws puab phem npaum li cas, puab tsis paub Vaajtswv le no. Puab yog cov atheist li Meskas has, cov tuab neeg kws nyob nruab nrab tsis muaj kev ntseeg tsis paub Vaajtswv. Koj nyam li caag koj ua li hov kuas ywj koj lub sab li xwb. Qhov ib qho xaav challenge peb cov hluas, peb cov nam txiv peb tau thov tsis paub peb cov tib me nyuam kom puab nyob lub neej kom puab txoj lus paub Vaajtswv, puab txoj lus paub tas ua lub neej li cas rau Vaajtswv. Ok, es kws ncu ntsoov ob yaam peb kawm hnub no, qhov ib ces yog yuav tsum lees hab ntseeg Tswv Yexus peb xav dlhau lub cov me nyuam, hab qhov ob peb yuav tsum yug lub ntawm Vaajtswv es peb xav dlhau cov me nyuam. Thov Vaajtswv foom koob hmoov pub rau peb hab kuas peb yuav ncu tas yaam kws tseem ceeb yaam kws ho mej xaav tas xib hwb tsis tshua make sense rau kuv los it's ok, yog tej yaam kws mej xaav make sense hab zoo los mej kuj khaws paab rau peb lub neej txuj kev ntseeg yom.